clwysterioed o'r arpenic caradog. Dyma, dewch ymlaen. Just here, I'll bury your best, Ethan. Bury your eyes. You need to leave, boy. Try the offside lead. That's a deus, Kane. Arrow. You are the way that we know. Ha! Come on, the perfedo. Ha! Right. Mari! Ha! Come on, the key. Di si noi ddim yn iawn. Torri dy gor! Un cam, dim ond un. Fi'n mwynhau yn lle ti garw. Dim ond un. Torri dy gor! Lladd am ti! Fi'n gallan beri y carhosiad yn Mae'r teith arnat. Nid sef wedi guddio gen i ci. Ewch, ewch! Wyt cig! Odin, Odin! Ha! Plentyn y diafol. Gwnaf siad di! Bydd yn asoch y bod yn cedid? Marw! Marw! Remember Bragi stop the thrust? Ci am dy permitau. Ha! Plentyn y diafol! Ar i ti, Esys! Dim yn mynd un rhywle! Fi'n mwynhau'n lle ti garwch ar glwydd. Felly ffogas! Garda! Ar i ti, Esys! Just give up already. Felly dylan blygau tipyn bach. Ar i ti, Esys! Cam gymeriad mawr! Cafwn y cu! Tesyn di hagi! Rwywch allan nawr! Diw am hedyd ar hyn oed! Rif di! Fyddi dal i bwyd! Angen piciad arall ar glwydd?